Buba gerabai tui duljak sulo mandai Polinpur ni candidate Jiten Deparmani tui dulmung baino tini dur to dur camping khlaijaka East Belbari Khamtingbari khlaiei kainei Tipramotha Party Office phiogiri jakha amchani lukorokno gobang budbai keplai khlainani bagoi hamari sanka borongna Jiten Deparma Sini sana joy ngangthot. Besok Hamza, Ọnẹ hamjago. mau rasnalo besok Hamza. Rak kuti. Apa tay ko nak kray. Taklay sabno keplay khenai. Jom. Amotoy anaros. Taklay ni candidate je mama ni bobo hemat tongkha. Kaham no. Besok support khai bonole. Oh ma. Jom bebang khai payo. An bung noni baru pini. Khaye. Jom bono sa hamjak songnai. Lu cai dekha beba. Do to mama yang nam dia. Yang na. Kok sana nyo bono jempong maja. Rami ja cho. Gar sini Yes semana nang sing. Bos. Ayo kami untuk talaga. Ram. Uciro tonggai. Choi tongkok sanai. Abno sa jeng hamjago. Choi tongkok sanai na sa jeng hamjago. Oh nya jeng hamja. Abni ni chakri runane, ana chakri runane, obu pake election runane, no chakri runane, upata runane ampe jeng I don't like. Kosono kaja. Hamana nangal cho. Ab kaja hamjago. Ab sa diplomata. Osar di sa. Jeng anu samja. Jeng chakri ro upore kotha. Kita sopno. Imang siapa imang? Aja, kutu saka kakak. Yang dah ada. Buba grano. Sila nasi ko mo kung tayo yung ba? Good office, good kherena hake ba dogla katal ko birwana chini taklai 2026 ni candidate borona sajite nijakte sabkaram dine ramena Buma kran long le Buma kran long le jongkore lo taklai lagi jong presidency belai khak sangkha haino hai sengtau paisa pailai kha chini baskang titi edisi ni chong bari no kitingai Kuni sini kereng ayo kereng taku bukurong bay sini tibrasa taku bukurong in nok lukungo tangi bukurong to bobagrani thamsani ko bobagrani je imang bobagrani je ideology no jengkok awai mo klaite buskani chongmari ni ko awai mo klaite haino hai jeng mo sinai kami jotoni sirija Khamting bisini andaro omo sulo mandai Polinpur khlaio tini o jagao dalai khe tongphoto kaisa oro chini boot office buskang chongmari kitangi kaisa ro naheto kaya sengoro mankha aboni bagai yang puila chini jo tamnai bono o je boot office tangnai ba khainai or joto bobagrani warrior suknani khulumu tai jobani chibai tai haikeno chini logibo uma heke khungni chimi chini khoroknai oro tangkrak takra kubro chini ganao chini borong sar Tondrodo Irupini XDM TTADC Tekroksa borong sar Komuni Deborma XCM TTADC Tekroksa Tajingo chini borong XMDC no mah chini bonut babu bogo chini Tajingo ajago manjagi thangka kai chini o boot office ni naharmu ba klaimani bisin teke kahen naharmu chini buskani chongmari ni bagai je kuno kokrab lai thanibo o jagao achuk lai borok chini depramo thani je ideology no bobagrani je ideology no kam taibo kaham ke puana ni bagai borok oro mai ke tanginya laika moni bagai je tangne ro tayo sha hanai hambai tayo bon angkoine lukurok no o sinai kami khamting bisin jo tulukurna ngabun koinai hamcha tawnani nangai chini bobagrani je ideology kha sini tiprasani dinang ni bagai
sini mantai soktai maya sak পর্যন্ত sini coba ma khlailai se kubun borok kubun dofarok jasa pano sabai tung jeng kubui tamo bubagrani imang tamo bubagra tamo samung khlai abono wan sugui ba biwoi ang khaklayo jagani lukorok beskani salo te bubagrano bor phankrak thainani bagai bor taitoknai ani poito tongo aboni bagai jotona hambai jotona khulumbai.